nạ miên tặng đồng bà em mau bì dưng nhằm ọt dọc phiệt lõ khlanh bình khuôn bình chiêm bình lùm bình thám viết khô chân tới hay thơ ao dưng miên tặng đồng bà em Vinh Y Yong xâm lê nà máy lùm đập bị phốp lột tốn chủ tật bán chát bầm phọt mình xám trò lọp nè kè theo Y Yong ca bía nâng phía ba rôl còn tù rô mua khlân nạc rõ nâng bà bạch bánh hà thẻ sò ca bía sợ trái bì bánh hà mọt bốn giáng miên bỏ sất thập hiệp ក៏នេះមកដំណោះស្រាយដុល្លារសម្រាប់បញ្ហាឈឺក្រពះនិងបន្សាបជាតិអាស៊ីតក្នុងក្រពះថ្នាំដុសធ្មេញឱសថបុរាណ CC ធម្មជាតិបំបត្តិក្លិនមាត់ស្អុយឈាមអញ្ចាញស្រាវធ្មេញធានាប្រើមិនបានផលបដូរជូនលុយវិញទំនាក់ទំនងលេខទូរស័ព្ទ0651 666 5៥៥ដើម្បីខ្ញុំចង់ពន្យល់ដល់ប្រជាពលរដ្ឋសិនថាទី1មិនលើសជាតិស្ករមិនខ្វះជាតិស្ករមិនមានបញ្ហាទេបើយើងញ៉ាំគេហៅថាញ៉ាំសុខភាពញ៉ាំតាមសុខភាពល្អណាមានថាញ៉ាំ ម្ហូបឲ្យមាន 4 ក្រុម បាយ ឲ្យ តិច ជាង គេ សាច់ តិច បន្ទាប់ ពី លើស បាយ បន្តិច ហើយ សាច់ នេះ ក៏ ថា សាច់ អត់ ខ្លាញ់ ហើយ សាច់ ត្រី សាច់ ដែល ស៊ី ស្មៅ ណា បាទ ហើយ បន្ទាប់ មក ទៅ ដោះ គោ ដោះ គោ គឺ ច្រើន ជាង គេ បន្ទាប់ ពី បន្លែ និង ផ្លែ ឈើ ទី 1 អញ្ចឹង ច្រើន គេ អស់ បន្លែ ផ្លែ ឈើ ដែល យើង ញ៉ាំ នឹង ច្រើន ជាង គេ គឺ សុខ ភាព ល្អ ណាស់ កម្រ ឈឺ កម្រ កើត អី ទាំង អស់ ហើយ បើជាប់ មក យើង ញ៉ាំ តែ ដោះ គោ គឺ ឆ្អឹង យើង មិន ពុក សុខ ភាព យើង ល្អ ប្រូតេអ៊ីន ក៏ មាំ ទាំ គឺ ធ្វើ ឲ្យ យើង រាង កាយ សរីរ រាង សុខ ភាព ពេញ លេង ហើយ សាច់ ទៅ ជួយ ដោយ ប្រូតេអ៊ីន ហើយ ជួយ កម្លាំង ជួយ ឲ្យ យើង ទាំង អស់ ទៀត ជាប់ មក បាយ វា មាន ជាតិ ផ្អែម ច្រើន អញ្ចឹង គេ កាត់ បន្ថយ បើ យើង ញ៉ាំ តែ 4 ហ្នឹង ឲ្យ បាន គ្រប់ គ្រាន់ ពេញ តម្រូវ ការ ដូច គេ បែង ចែក ខ្ញុំ និយាយ មិញ ហ្នឹង ហើយ ញ៉ាំ ទឹក ឲ្យ បាន គ្រប់ ចំនួន ដែល យក គីឡូ យើង ចែក យ៉ាង 30 ណា ហើយ ទៅទៅ ហ្នឹង គឺ យើង កុំភ្លេច ហាត់ ប្រាណ បាទ អញ្ចឹង បើ យើង ញ៉ាំ ល្អ មិន ហួស បរិមាណ ហើយ យើង ញ៉ាំ ទឹក ឲ្យ គ្រប់ គ្រាន់ ដែល យក គីឡូ យើង ចែក យ៉ាង 30 ពួក ញ៉ាំ ច្រើន ពេក ក៏ ល្អ ដែរ វា រីក បែក កោសិកា វា ធ្វើ មាន បញ្ហា ច្រើន អញ្ចឹង ណា បាទ ហើយ មួយ ទៀត ផង ដែរ យើង ហាត់ ប្រាណ ឲ្យ បាន ពេញ លក្ខណៈ ក្នុង មួយ ថ្ងៃ ឲ្យ បាន 45 នាទី អី ដែរ ហើយ មួយ សប្តាហ៍ ឲ្យ បាន 3 ថ្ងៃ 3 ដង ចង់ មាន អី អញ្ចឹង ណា បាទ 4 ដង ហើយ លើក ចិត្ត បន្តិច កុំ អី ទេ តិច ចិត្ត បន្តិច កុំ អី ឲ្យ តែ យើង សកម្ម ហើយ ធ្វើ មិន ក៏ ដោយ ឲ្យ ជីប ចូល របស់ យើង ដល់ ពេល យើង ធ្វើ តេស្ត ឈាម ទៅ ធ្វើ តេស្ត សម្ពាធ ឈាម ឲ្យ វា នៅ ក្នុង range នៅ ក្នុង ដំណាក់កាល របស់ វ័យ របស់ យើង អញ្ចឹង ពេល យើង ទៅ ពេទ្យ គេ ប៉និត គេ ប៉និត តេស្ត ឈាម ប៉និត អី ហ្នឹង ហើយ ជីប ចូល ហ្នឹង ចង់ ដឹង ថា យើង មាន ឡើង ឈាម អត់ អី អត់ បើ យើង ឡើង ខ្លាញ់ ជា ទូទៅ យើង ឡើង ឈាម ហី ប៉ុន្តែ ជួន កាល យើង អត់ ឡើង ខ្លាញ់ ទេ ក៏ យើង ឡើង ឈាម ដែរ ដោយ សារ បេះដូង យើង ចាប់ ផ្ដើម មិន ប្រក ក្ដី ទេ ពេល យើង វិញ ចំណាស់ ខ្ពស់ ទៅ អញ្ចឹង ណា បាទ អញ្ចឹង គេ មើល ហ្នឹង ក៏ គេ មើល ជាតិ ស្ករ ក្នុង ចំណោម 8 ទៀត និយាយ រួម ទៅ ដើម្បី ឲ្យ សុខ ភាព ល្អ 6 ខែ ទៀត ទន្ទឹម នឹង ញ៉ាំ គ្រប់ គ្រាន់ ផឹក ទឹក គ្រប់ គ្រាន់ ហាត់ ប្រាណ គ្រប់ គ្រាន់ គេង ឲ្យ បាន ស្ងប់ ហើយ បើ យើង ធ្វើ ទាំង អស់ នោះ គេង ស្ងប់ តែ គេង ស្ងប់ គឺ សុខ ភាព ខ្លួន យើង គឺ ពេញ លេញ ហ្មង គ្មាន អី សំខាន់ ជាង គេ នេះ អញ្ចឹង ណា បាទ ហើយ ដល់ ពេល យើង ធ្វើ អញ្ចឹង ហើយ យើង ប្រឌិត សុខ ភាព 6 ខែ ម្ដង 6 ខែ ម្ដង គេ មើល គេ ហៅ ថា ទី 1 មើល ឈាម របស់ យើង គ្រប់ មុខ ទី 2 មើល សារ ធាតុ គីមី គ្រប់ មុខ ទី 3 គេ មើល ទៅ លើ ជាតិ លំពេញ យើង គ្រប់ មុខ បន្ទាប់ មក គេ មើល សារ ធាតុ ថ្លើម ហើយ គេ មើល ទៅ លើ អរម៉ូន ពង្កក គេ លើ ទៅ មើល មេរោគ ក្នុង ខ្លួន ទាំង អស់ ហើយ គេ មើល ទៅ លើ មេរោគ ក្នុង ក្រពះ គេ មើល ទឹក នោម គេ មើល លាមក បោក ចូល នេះ ទាំង អស់ មក បើ ដឹង ថា យើង កាត់ អី កាត់ អី អញ្ចឹង ណា បាទ មើល តែ ឈាម តិច តិច តួច គឺ ក៏ ថា យើង ថា ទៅ នោម ប៉ែ មើល ទៅ នោម ប៉ែ តិច ទៅ ហ្នឹង វា អត់ គ្រប់ មុំ ដល់ ពេល អញ្ចឹង ភីបាល កាត់ ទេ ជំងឺ វា មិន ឈឺ តែ មួយ មុខ ទេ បើ វា មាន មួយ តែ មាន មួយ ទៀត បើ មាន មួយ តែ មាន មួយ ទៀត វា ប្រតិកម្ម កលា គ្នា ហើយ ជួន កាល យើង ធ្វើ តែ ឈាម តែ មួយ វា អត់ ភីបាល គាត់ ទេ ហើយ យើង ធ្វើ បាប គាត់ ទៀត ដល់ ពេល គាត់ ទៅ មនុស្ស ដែរ ផ្សេង វា យឺត ពេក មហារីក ក៏ ហួស ស្ទេច ទឹក នោម ប៉ែ ក៏ ចូល ទឹក នោម ប៉ែ បាត់ ខ្លាញ់ ក៏ កប់ សេរី នៅ ខ្លះ ទៅ 50 stroke កាំង បេះដូង អប់ អស់ ហើយ យុ ប៉ុណ្ណឹង អី នៅ សុក ម៉ែ ចុះ ហើយ រវៃ បាន យើង មិន ព្រម ជួយ គាត់ ឲ្យ ត្រៀម ប៉និត សុខភាព screen សុខភាព ក៏ បាន ល្អ អា ហ្នឹង ឲ្យ ជា ចំណុច បញ្ហា អញ្ចឹង ទៅនាំ ទៅ ដល់ អា ទឹក នោម ប៉ែ មិន ទឹក នោម ប៉ែ ស្គាល់ German score ស្អិន តោះ តែ យើង ធ្វើ អស់ ហ្នឹង ជា ប្រចាំ ហើយ ដល់ ពេល ហើយ ទៅ អ្នក ជំងឺ ទឹក នោម ប៉ែ 10 នាក់ ចង់ 7 8 នាក់ សួរ មែន ទឹក នោម ប៉ែ ទៅ ពេទ្យ បែរ ថា ស្គាល់ ជាតិ score គាត់ ប្រាប់ ថា ខ្ញុំ ដូច អស់ កម្លាំង និយាយ ចុះ និយាយ ចុះ ថា អូ ខ្វះ ជាតិ score ហើយ ទៅ ឲ្យ គ្នា ញ៉ាំ ឲ្យ ប៉ែ ទៅ ដល់ពេលញ៉ាំបើទីទៅគាត់មួយមួយគាត់មិនយល់អាពាក្យសាមញ្ញណាគាត់ទៅផឹកទឹកអំពៅគាត់ទៅផឹកស្ទីងផឹកកូកាកូឡាដល់ពេលមកលោកគ្រូគាត់ទាំងទៅនោះផ្អែមហើយបងឯងមិនញ៉ាំអត់យកចិត្តទៅណាស្ទើរតែចង់គ្រប់អ្នកជឿដែលខ្ញុំមកឡើងទៅនោះផ្អែមគឺរសារ8 5ជាងហើយប្រជាជនយើងគាត់ឆោតណាគាត់មិនបានមានសុខភាពទេណាចំនួនមួយចំនួនណា
Rồi chúng ta hãy vô cho lòng bỏ quát thơ ở quán này. Cứ làm tự nộp án đòi xa ca này nó khó. Vì đọc tờ nó mong. Anh nó cũng khó thôn nè. Sau khi kịp đang chọc có license hãy bong cho người chất kia chớn nè. Chẳng. Đang bây cho nó cho tự nộp án tự bóng bác dùng tay tựa chiếm. Thơ tựa chiếm cái mơ pi. À mùi mơ glucose có nơi không chiếm. À mùi tựa mơ A1C. HA1C. Nè. Anh nó mơ chiếc score mà lông bê bây tựa mùi khai. À, lúc khơi nó như thơ tè có trong chiếc mà ta môn những nhằm ấy chắp đi mong đọc đi dục tầy. Có thể là viên thơ tè sẽ ai vì mong đọc đi dục đi tới ấy, nhưng cũng nhằm ấy tất nhằm bạn còn lớn lá như thơ tè chiếm này. Hai ba cái mơ bao chiếc có mà bà sân chia chất bổng buôn đó cao bổng buôn anh đang cái thằng normal normal thỏa mặt à dưỡng ở bên rây nâng ấy dưỡng ở bên rây nâng đi lít cruz nạ môi thông khó bị bắp bẹt on ra chiến. Thì bì, vì thà bà mà rối tư mà rối mà phải bàm. Anh đang gọi là pre diabetes. Chủ ngư tìm tận nộm ai mà. Hay kì bà giặt nà. Còn anh đang kì bà đăng những bàn. Bên nó kì bà family doctor. Bên bà chăm cổ xa. Chẳng bà kì tư dưỡng đại phép tư đại phép. Cứ online sân nó kì bà đăng. Hay dưỡng ní cứ đại xa khám mên bà chăm cổ xa. Chỉ tư là rất là riêng chân tư. Bên mùi mùi ọt tù khô trời. Chẳng đà bê chô à mà rối tư mà rối phải bàm ấy. Ở đây chạm bà rõm ấy, dưỡng mình ta chất bà muốn đông bà rồi mà phải. À khả lấy thác đông bà rồi đập bà mấy khá đập bà mùi. Hãy chạm nó mà lòng mà khổ thế nào mà em tên. Chẳng à bà rồi đông bà rồi mà phải phán mấy cái hạ pre-diabetes. Chùm ngươm, chùm ngư tìm tự nông bà em. Không sợ phải kìa miền, không bà riêng kìa miền, không bà tích kìa miền. Đó bê cái lấy nâng ấy. Chô ta ở đại phép nế, ta thơ tên lỡ gối, tự nông bà em mà. Đó chô bà nãy bị mà rồi phải bán cái tiền tự nó bán cho đâu mà rồi phải bỏ mối tự nó bán mà chân tài đại miên dương miên chừng người tự nó bán hay lồng pen dương đại blood insulin nó việc bán hay khăn nó không luôn nhớ bị chọn bây giờ để thở insulin mình tầm nào cả chẳng à khăn mình tầm nó rôm lơ làm dương thế vì thở làm cần tiền khăn nó bị cho rôm đau bệnh đốt thở dương kẹm bệnh đau khăn nó bị thở dương nai khu ba sai khu ba thở stroke tiền chẳng nạ mình tận nông phải em mà mẹ mau bị tận nông phải em mà bạn bị stroke tận nông phải em mà nên đi mau bị dưng nhằm ọt sọc phiệt lõ khlanh bình khuôn bình chiêm bình lùm bình thơm viết khô chân tới hay thơ ao dưng mình tận nông phải em nâng tỏ mình tận nông phải em nâng mình nâng thả dưng mình chung ngư nâng nhằm lỡ xa lọc nhằm khóa bạc cảnh chân thở nhằm thân nam thở triêm thở bởi dạng hãy đọc bê tận đọc tớ. Doctor men bình nứt bình dồn bình nai non mấy chân thế, ao từ tom hay mau bìa tết mầm đó, khai mà khai mầm đó, anh đang có kho buồn bè tiệt kế mình men hai tập bè tê, vừa từ nông ám cái bay khai mầm đó, của mùa khai mầm đó, cái thơ ta chiếm hay cái bị dồn dân thơ ta không ai tới tạm đàn tới hay nhắm thân nam tới, thấy ở lớp ọt đi, bao dân xu nãy từng người từ nông ám đam đắc tới ta trong tầng ói, tiệm sẽ cha cha hay cro cro, cứ thân nam ọt ỏi thì nam quá là hồn. Hãy chiếm lang cọp xử lý là hồn. Tại vì chẳng còn small hãy tìm bỏ miên có ai tóm tóm bên tên. Hãy cọp mình đắng, cọp đắng thẳng mình hiền nhắm. Chẳng chiếm chiếc cọp quá. Mà hết một small thân nằm ớt khúc. Chập đam hàm đại hàm chương, chập đam spực, chập đam sở kia. Chập đam khám áo bác tập bảo cắt đầy cắt chương. Chẳng ngon là lời tự nông bán kia cầm rõ cắt đầy cắt chương nà. Vì hô sở máy ấy. Chẳng kia mình ai đó spực hay cả hai hay cắt đầy cắt chương bảo chương tì. Mình là chất score với chân bệnh. Và chất score với chân. Vì thơ bắp là sai vì nhiên. Thơ dọa đăng chứ. Chọn anh tới một đăng đăng tê. Chẳng vừa khá lai hay mình nghe phía ba tiệt. Vì bắt áp bọn cá phía năng. Chẳng vay lúc tôi mê rô gọi bàn. Nít chứ. Chẳng nất thuần thủ. Vinh y giống xâm lê nà máy lũng đắp bị phốp lột. Tốn chủ tật bán chát bằng phọt. Mình xám trở lọp. Nên cả theo y giống cá phía nâng phía ba rốt. Còn tù rô mua khá nạc rõ nâng bằng bắt bánh hà thẻ sò. Cá phía sợ trái bị bánh hà mọt bốn giáng miên bỏ sất thập hiệp. Cô nì mà đồng nọc sài đô la ô xâm rạp bánh hà chư cổ bè. Nâng bằng sạp chết á xịt nông cổ bè. Năm đó thông minh ở sốt bà ràn xì xì thông chiệt, bấm bắt khăn một xoay, chìm ảnh tráng, xì rêu thông minh, thì nếp ra bằng bàn phòng bà đồ chôn lôi vinh, tùm đã tùm nông lệch tù được sắp, xôn đập bà mối, bà mùa rơi cài sắp rám, bà buồn rơi hát sắp rám.